Acara ini disponsori oleh Pemirsa, pinaka usaha nambakin pamargi kasus hukum ring sajeroning pengelolaan Lembaga Perkreditan Desa LPD, Dinas Kebudayaan Buleleng sayan nincapang antuk ngicénin pembinaan manajemen LPD. Pembinaan inucap maprakanti sareng Kejaksaan Negeri, Majelis Desa Adat, Badan Kerjasama LPD, Lembaga Pengawas LPD miwah aparat kecamatan. Pembinaan kalaksanayang nglanturang sané ngulengang majeng LPD ring samian kecamatan. Kepala Dinas Kebudayaan Buleleng, Nyoman Wisandika maosang, LPD pinaka silih tunggil lembaga sané kasayub olih désa adat. Indik kawéntenannyané sampun daweg nguni. Nanging ring panglimbaknyané kantun kapanggih pikobet ngawit saking konflik internal kantos pamuputnyané ngenénin kasus hukum. Nampénin kahanan inucap, Disbud nglaksanayang pembinaan sané kaulengang majeng kawéntenan LPD. Tios nguratiang ring pembinaan nanging taler maseseleh mangdané ring galah pungkuran panglimbakan LPD mamargi sayan becik. Sané kabuatang taler inggih punika sida katepasin saking kahanan kasus hukum. Pét pradé pikobet inucap kapanggih, majanten rasa percaya krama majeng lembaga inucap sayan rered. Mawinan punika, pembinaan kamargiang antuk nglantur ring samian kecamatan. Koordinator Lembaga Pengawas LPD Nyoman Indrayasa ngwewehin, paiketan dané nyanggra becik indik pamargi pembinaan majeng LPD punika. Pembinaan inucap kabuatang santukan sida nambakin pangrauh pikobet sané lianan. Dané taler ngaptiang mangda samian pengawas miwah ketua LPD sida ngawigunayang becik pembinaan puniki saha nyobiahang sayuaktinnyané indik kahanan LPD suang-suang, rumasuk pikobet saha pakiba sané katampenin. Paiketan dané sampun nyiagayang program diklat pengawasan LPD, indik kesehatan LPD miwah pengawasan internal LPD. Mudiarta, Bali Post nguningayang.